Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, salam sejahtera untuk kita semua. Ketemu lagi bersama channel Kang Mumu, di mana pada kesempatan kali ini Kang Mumu mau melihat pertanaman padi jenis baru, yaitu padi lokal dari Medan yang ditanam di daerah Jawa Barat. Nah ini dia para sahabat para petani di Nusantara penampilan dari imbrida C2 yang merupakan jenis padi lokal yang berasal dari Aceh yang kebetulan ditanam di daerah Kabupaten Ciamis Jawa Barat ya ini penampakan padi dari imbrida C2 yang sudah siap dipanen di usia kebetulan ini 95 hari ya. Walaupun di 90 hari setelah tanamnya sudah bisa dipanen. Selain itu, bulir dari jenis Ingrida C2 ini memiliki bulir yang cukup banyak. Sekitar 270 sampai dengan 300 bulir per malainya. Dengan rasa nasi yang sangat pulen warna dari gabah sendiri kuning bersih bisa dilihat sendiri ya para sahabat ini malai dari Indrida C2 sangat cantik kemudian untuk bobot per seribu bulirnya yaitu 30 gram lumayan berat juga ya nanti kita lihat setelah diubin ditimbang berapa hasilnya yaitu deskripsi dari potensi padi jenis Imrida C2 ini bisa mencapai 12 ton, dengan hasil rata-rata 9 ton, per hektarnya dengan jumlah anakan per rumpunnya yang jadi malai yaitu 28 setelah di dan kalau dilihat dari deskripsi ini bisa mencapai 40 anakan perumpunnya tapi setelah kamu menghitung ini di titik ratakan 28 anakan yang jadi malai perumpunnya lumayan banyak menurut kamu ya kemudian untuk kerontokan sendiri ini lumayan agak susah ya untuk rontokan sendiri untuk jenis gabah ini gabah premium karena memiliki panjang dan juga bulir yang besar ini petakan yang tadi Kang ngomong ambil sampel ubinan untuk mengetahui berapa produksinya per hektarnya untuk dari gabah, benda C2, mulainya cukup panjang ya. Untuk serangan hama, penyakit ini ada serangan penggerek batang ya, tapi tidak begitu signifikan. Kemudian ada orang, cuman tidak sampai merusak, masih tahan. Untuk kerobohan juga ini ya walaupun batangnya menurut Kang Mumu gak begitu besar untuk daun bendera sendiri ini tegak sudung ya jadi agak aman dari serangan hama burung pipit bisa dilihat sendiri nih hamparan dari imrida C2 setelah dilaksanakan pengubinan dengan ukuran dua setengah meter kali dua setengah meter yang kemudian dirontok dan ditimbang yaitu hasilnya 6,3 kilo Kemudian dipotong karung yaitu hasil bersihnya 6,1 kilogram yang artinya dalam satu hektar menghasilkan 9,7 ton GKP gabah kering panen Nah bagaimana kalau kita bandingkan dengan jenis padi MR269 jenis padi galur juga ya yang berasal dari Aceh Ini MR 269. untuk anakan lebih banyak ya bulir lebih kecil sedikit daripada impari 32 dan juga dibandingkan dengan imbrida C2 di tengah ya. Lihat. Cukup di tengah. Untuk panjang malai lebih panjang Imbrida C2 ya. Batang lebih besar yang ketiga, C2 ya. ini sudah siap dipanen ya. untuk jumlah bulir juga ya nih. bisa dilihat